Ермолаево гуртын улӥсьёсын пӧртэм ужпумъёсты сэртыны ӵектэмын вал. Школаысь укноосты воштыны, кӧня ке урамъёсысь сюресъёсты выльдыны. Вормиз Заречной ульча. Татын улӥсьёс тулыс, сӥзьыл, гужем зоръёс бере гуртлэн со палаз потыны шугъясько. Татын потому что гурезь тани, та Зарекаысь потыны кулэ через плотину, отчы васькыны кулэ, тубыны, и при подъёме, при спуске машинаос но шуген тубемзы уг луы ни. Татын горд сюй, со пичи кӧня ке зорӟе ке, со сыӵе кисель кадь луэ ни, шуом, кыска ни машинаез. Татӥ опасно потаны через плотину но. Заречной урамын 70 семьяос уло. Ярам, тылпу кысӥсьёслэн юрттэтсы кулэ ӧз на луы, шуо. Уго ӝог эмъюрттэт сётӥсь машина доразы пырыны уг быгаты. Ӧтьылӥзы скороез, скоройлэн потэмез уг луы. И милемыз шуо, тӥ пе отчы асфальт вылэ центрозь пе поттэлэ висисьтэс. Ачим но сыӵе случае, конечно, сюрылӥ вал нылпиосы пичи дыръя ке. Вот и потӥськомы ни ми асфальт вылэ курадӟыса, висьыса. Гурт калык кӧня ке пол огъя кенеше люкаськылӥз. Йылпумъянъёсъя, ваньзы Заречной ураменысь сюресэз тупатыны соглаш луизы. Калык асьсэос ӵектӥзы, нырысь шуизы вал 700, 800 манет одӥг коркась, асьсэос предложили соос сюрсэн бичаны. Калыкен бичам коньдон чаклам ужлы кулэ луись уксёлэн 15 процентэз луыны кулэ. Со ватсаса балл сётоз вожвылъяськонын вормыны. Кияса ёрос элькун конкурсэ туннэ нуналлы вить ӵектосъёсын пыриськыны дась. Жители деревни Атабаево решили, что им нужно обустроить спортивную площадку на стадионе Атабаевской школы. Жители улицы Есенина в Киясово решили, что им нужно отремонтировать дорогу. У жителей деревни Карамас-Пельга как-то мнения разделились. Одни хотели обустроить пляжную зону, то есть место для купания, другие хотели благоустроить кладбище. Инициативное бюджетирование амалъя ужанлэн пайдаез бадӟым. Нырысь ик асьсэос улӥсьёс кыл куто, чаклало быдэстоно ужез. Со сяна, со шӧдскымон юрттэт поселениослэн бюджетсылы но. Ермолаево муниципал кылдытэтын куать гуртъёслы чаклам сюрес фондзы 1 миллион пала луэ. Нош Заречной ураменысь сюресэз выльдыны 600 сюрслэсь ятыр кулэ. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы инвожолэн пумаз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».